Izolo I decided uba makandiyokroba eCoffee Bay because mini 16 saya ke sanelishwa loshayiswa sandapha sihamba kwangoko ke izolo sibele xesha lonke sozathi abantu babone inja abanye bahlala koGoli so bayafuna umbona face to face Pitbull. Siyabulela guys ngasapotini nothando isinika lona nathi siyanithanda bethuni inkosi kakhulu bengekho lula akho lula kodwa ke siyazama man esibani support siyabulela konke kakhulu inkosi.